Koukouk mignoned, spimeus e yamad an traoù gant pep hini ac'hanoc'h, setu ni asambles war Bali Breizh. Penaos e tro ar bed, Telo? Deus an tu mat, gavedin? Michañs, ya. Hag emañ mizioù gant an abadenn ziwezhañ koste Landreger ha kregiñ a reomp an abadenn e Porzh-Gwenn, tal-kichen karreg ar Sentinel war gumun Perwenan. Setu, Alan Tudoret en deus lakaet emgav din un tammig pelloc'h. Lakaet e vo ar gaoz gantañ war e vicher nevez, war ar c'hontadennoù evel-just ha war bagad Perroz. Hopala, mont a rin-me koste Keroc'h eno em eus lakaet emgav gant un talabarder brudet kenañ amañ e Bro-Dreger, Gilles Damoal evel-just. Ha diskouezet e vo deoc'h ivez un teulfilm diwar-benn ur familh en deus divizet implij ar brezhoneg war ar pemdez. Poent stagañ ganti gav din, setu Bali Breizh. Salut dit Alan, penaos 'mañ kont? Perlevon da ganit. Mont a ra mat-kenañ, trugarez. Gellet a rez lavaret deomp pelec'h en em gavomp hiziv? Ah ya, ba amañ omp e Porzh-Gwenn. Me zo ganet 3 kilometr han à peu près. Ya. Hag pa oan bihan e teuen amañ evit C'hlub Mickey. Ah, setu! Ya, ya. Hag hiziv neuze e teuez da besketa? Ya, bremañ teu amañ da besketa tamm bihan pelloc'h du-hont, ya, ya, ya. Ha petra 'vez paket ganit? Oh ben, pezh 'vez kavet, hein, krankot saoz, ormeul pa vez douet. Ya. Hag pa 'mez chañs da pañ legez bennaket. Ah ya, d'ober friko. Setu, ba ya, ya, ya. Ha pa 'mez chañs an tort e tapañ daou pe dri. Ah bah setu. Vez gwelloc'h c'hoazh. Bah gwelloc'h c'hoazh, evel-just. Alan, me 'meus soñj bezañ gwelet ac'hanout war leurenn pell zo evit ur genstrivadeg kunujennoù. An dra e oa bet graet pell zo, hein. 2002. Ya, setu, 2002. Hag e oas bet kampion. Ya, enfin, skipailh oa. Gant da skipailh, setu. Peseurt kunujennoù te soñj diouto? Ah bah me ma kad e-barzh Jules Gros ur gunujenn vrav aze. Te he lakaet da skiant dit, lec'h 'vez lakaet un nu da yar. Aze 'na lakaet an dud da c'hoarzhin. Ha Marcel Gwilhou 'na lavaret, te gant da gozh langaj brein, heit d'an ivern. Ha me heit d'ar baradoz hag a garo war da gein. Ah ya, chiki eo. Ah ya. Ah ya, ya, ya. Neuze... Ah ya, re all oant ket kat da lakaat kalz tra. Zo chomet bout, moarvat. Ur bern kunujennoù a zo bet dastumet d'ar mare-se? Me 'ma dastumet bepred un toullad, ya, gwir eo, ya, ya. Hag e klaskan c'hoazh, pa glevan un dra bennaket, tak. Hag ez eus tu adkavout anezho en tu bennak? Eh ben, ar c'hampionad kentañ oa bet embannet gant ar gelaouenn Hor Yezh aze. Ya, Gireg Konan na labouret war se. Neuze ez eus tu mont da adkavout an dra-se eno? Ya, ya, ya. Te zo kustum ivez mont war al leurenn peogwir e plij dit kontañ. Ya, Penaos e oas krog da gontañ? Ah, ma Doue, penaos oan krog? Ba me oa bet animatour e Chapel-Newe, er greizenn ar C'hoajoù aze. Ya. Hag aze 'vije digemeret bugale hag bep sun 'vije graet ur veilhadeg. Hag e teue Pierre Nohaig, hein, ur paotr kozh. Hag emañ kaze abominabl e vugale oa sioul o selaou ar paotr kozh aze gant e istorioù. Ma soñj, ba aze zo un dra bennaket d'ober memestra. Ha goude peogwir oan kustum da vlagal gant ma mignoned, Ya. hag e oa bet adlañset beilhadegoù Bro-Dreger gant Dastum Bro-Dreger aze, ben oan bet ur wech e c'hwec'hed peogwir ma mignon leur dit te zo kap da vont da gontañ ivez war Ya, al just, leurenn. ya. Ba ya, evel-se 'm eus komañset. Ha peseurt doare istorioù a blij dit kontañ? Ah ya, me 'blij dit istorioù faltazius marvailhoù quoi. Hein, traoù hengounel aze, bet dastumet gant Fañch an Uhel pe Anatole ar Braz pe pe Claire pe traoù evel-se. Ha pleustriñ a rez dirak ur melezour evit evit gouzout penaos kontañ dirak an Ne ran dud? ket, ne Non. ran ket, nann. Penaos e Ez rez? on naturel a-walc'h, ya. Ah ya. Ya. Peseurt Soñjal a ran 'barzh ar gontan a-raok hag Hag e hag teu achu, se. ya. Peseurt plijadur 'teus war al leurenn? Penaos e c'hellez displegañ deomp an dra-se? Oh bah, ar bern plijadur, peogwir zo tud dirakout o selaou out, o c'hoarzhin diwar pezh out o kontañ hag se zo ivez un dizamm evit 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 ar c'horf eviton. Ober a vat dit. Ya, ober a ra vat, ya, evel-just, ya. Kalz beliadegoù a vez c'hoazh er vro amañ? Oh, un toullad zo c'hoazh, ya, aboe ar C'hovid, hein, zo nebeutoc'h peogwir ben, oa bet start ar jeu, hein, mais Ya. bremañ 'vez graet c'hwec'h pe seizh bloaz. Tamm Ket fall? partout er vro, ya, ya, ya. Hag a-raok 'vije graet un 12, 13 bennaket, met marteze oa re ivez Ya, peogwir setu, vije, ya. vije klevet alies memes istorioù, quoi. Ya, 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 ya. Hirio an de e vezont kinniget gant ti ar Vro-Dreger, met krog e oant e 1959, daou gonter o deus kontet just a-walc'h o eñvorennoù da Ronan Hirrien. Arsa, deus tu, blanc de bras peus ket kouzantet dont d'an tribunal. Me d'an tribunal? Ya. Bitien vat, da vez ton dut o sellet ouiñ aze, hag klev anezho lâret sell tame da blem ar rokoko font vise. Nann, e, aotrou juj, meus ket c'hoant da goll ma vrud vat. Ma vrud vat? Me gomz din, ma meus ta ur vrud an torfetour, be a lâret o kwreg a gomze deus din deus ma vrud vat. Ma wreg, ya, met honnezh a oa din. Ya, meus ket lâret gwreg un all, hañ. Na bet war goust den ebet oc'h ober, er gêr on chomet. War gont peus ket lâret gwreg all. Ma meus ta... Ar barner e prizon. Ar pezh c'hoari-mañ oa bet skrivet gant Maria Prat evit beliadegoù Treger. E 1949 e oa deuet da soñj da Roger Laouenan da ginnig beliadegoù kostez Lannuon gant pechoù c'hoari, kanaouennoù ha kontadennoù. Gant Maria Prat e veze skrivet ar pechoù. Jean-François Leroy ha Michel Marchou a oa en em gavet er beliadegoù e-kreiz ar bloavezhioù 1970. Memes un piv zo aze? Erwan Pigeon. Ah ya, mais homañ. Ah ouais, ma wreg. Ah emañ, kichen aze drek. Ha egile ha ma reizh. Ha eñ me. Eñ te? Ya. O, steet eus cheñchet pout din. Ah, da c'houzont yaouank. Oh, ma Doue. Ma vamm-gaer ne ne lâret din mont da ganañ da gentañ. Ha goude tamm-ha-tamm, toull bloavezhioù goude komañs da reiñ pizh. Se oa, da c'houzout e oan Kerlannuon chom c'hoazh, donc entre labourant par pharmacie, un deoz Maria, haioù da se. Me 'meus emun bennak da c'hoari, pe da gontañ. Ma Doue, mont ket c'hortoz se. Me a da dapout ur voutailh a chip bouchet. Ah ya. Oh, eh, chom, me a wel evit divouch, hañ. Deus ket da gadon e oan e divouchet a vo. Ah ya, ya. Ha! Voilà se pa ket soaz ger, ha? Bep sadorn, vije c'hoari, hag ar salioù vije leun ordin. Hag an dud a c'hwerz eo vije ba sal. Da c'houlz-se oa ket kalz tud, tout dud na ket tele c'hoazh hag veilhadeg oa veilhadeg oa veilhadeg bob bob la vije an dud c'hortoz gwelet veilhadeg het Plounevez Moedeg pe Logivi Plougras a oa mur c'hoazh Kemper ma te bar c'hampagn vije mur tud evit bord mor hein, se zo gwir hein, se zo sur a vije c'hortoz hag gwell Pezh zo istonet wejo gant tud a lâran din me hañv out de haiden Jean-François haize dezhañ gant alies haie c'hoazh me hañv out me 'meus gwelet out me hañv da anv ha me me hañv an ben koulz se zo veilhadeg pe oan ganet me oa tamm paotr bihan serzh ront ma chouk leun a nerzh ben ma c'hwec'h me vale plein na oa ket hir din da yar ha ma hon bremañ tort da Gilgam se het dre meus tapet nav lamm. Ya. Ar répétition a vije tout ti Maria. Hag ma Maria oa chef, oa o mamm o lverat de Pijo. C'hwerzhin mam gwet, paotr. Lakaat ar c'hwerzhin ivez, lakaat an dud da c'hwerzhin mam gwet ivez. Jean-François ha Michel o deus soñj atav eus meur a bezh, meur a ganaouenn, meur a gontadenn. A-wechoù ez eont atav da c'hoari pe da gontañ e beliadegoù. Ha plijadur o dez atav. Alan, peseurt eñvorennoù a teu dit pa soñjez e Maria Prat? Ah, Maria Prat, ya. Soñj 'm eus bezañ gwelet anezhi en ur veilhadeg e Minihi aze, e-kichen. Aze e oa e bloavezhioù 88 pe 89. N'eo evet ma meus bermi se ma gallet mont gant moto. Ah, setu? Ah! Mat-tre. Hag neuze, hi oa plac'h a-benn? Ah, da ya, hi oa chef aze, hein. Hi oa barrek war al leurenn hag e lâre d'ar re all Allez, dit-te da dremen bremañ c'has buan, hein, rabat koll amzer, tak, tak. Ya, ya, ya. N'eo ket ur vojenn neuze. Non, non, non. Non, non, Ret an urjoù ganti. Ah, mat. Ah, ya. Neuze, hirio e te a aoz doare masterclass evit sikour an dud da gontañ. Ya. Petra eo ar pep pouezusañ gouzout a-raok pignat war al leurenn? Ah ben, ar pep pouezusañ, d'am soñj, eo goût un istor hag a blij dit, quoi. Peogwir ma ne blij ket an istor dit déjà e vo start abominabl dit kontañ. Ya. Ha goude ret bevañ an istor d'am soñj. Hein. Gwell se zo evel ur film, gwelet skeudennoù aze hag kontañ an istor gant ar skeudennoù hag se ar re all a zo selaou a wel ar skeudennoù ivez hag a zo barzh da istor. Se zo un tamm c'hoariva benn ar fin. Ya, mais Arabat ober re quoi. Ah, setu. Ya, ya, ya. Un muzul zo de pop tra hag ahe n'eo ket c'hoariva justement, setu ret chom un tammig, ya, tranquille gant an traoù-se, arabat jestraoui re. Mais mat eo bezañ un tammig komedian memestra. Ah, ya, ya, n'eo ket falloc'h, ya, n'eo ket falloc'h, ya. Ya, setu. Ya, ya. Alan goude bezañ tremenet kalzik bloavezhioù e skolaj Charlez ar Goffig ou deut da vezañ kelenner skol-veur, pop-pop. Petra, petra cheñch an dra-he? Petra cheñch an dra-he? Ben, ar re zo dirakon dija, quoi. Setu, n'eo ket skolajidi ken. Non, n'int ket vriolouz aze, met tud bras. Setu. Hag zo prest da diski, kontant da diski, hag plant an barzh, quoi. Ze ra plijadur din, gwell tud yaouank vese. Mais cheñch a ra un dra bennak, memestra barzh an doare da gelenn. Barzh an doare, pas kemese, Pas mais kemese. non, ya, hindal, ben, vez ket aze o larade, reiñ peur, pe ah, teus ket de labour, Ya, n'eo setu ket mat, diskuizhusoc'h eo marteze. Ah, ben, ya, mais ret eo mont donor barzh an traoù, hein, Ah, ya, setu setu. ret, ya, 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 ya. donna d'an traoù, quoi. Peseurt danvezioù a vez kelennet ganit? Ah, ben, me ra, bep sort aze, ober a ran kompren diwar gilev, lakaat a ran de gaozeal ivez, kalzik, lakaat de skrivañ, Ya. lakaat de dreiñ diwar ar brezhoneg, diwar ar galleg, hag hindal ran ar gentel diwar benn Breizh a vremañ, penaos e kont gant ar vro, quoi. Ah, petra vez desket pa ar c'hentelioù-se? Ah ben, ar c'hentelioù zo diwar benn petra eo an identelezh, petra eo an terouer, petra eo ar relijion er vro, traoù e-giz-se, quoi. Emskiant eo ar re yaouank-se deus ar sevenadur o deus er vro, deus penaos e tro Breizh hiziv an deiz? Ah, un tamm bihan, lod, ya, lod, ya, hag lod all, eh ben, non, n'int ket bet kelaouet ker, stummet ker war an traoù-se, setu e tizoloiñ ur bern traoù, quoi. Peogwir zo tud o tont n'int ket deus Breizh, quoi, tud o tont de diski brezhoneg, na war un abu na ba, mann bet, quoi. Neuze Ya. eus un diforc'h bras a live a-wechoù etre Ah, an dud-se. Ya, hell bezañ, ya, met blaouez kentañ e vez digemeret tud ha ne war un mann ebet hag din an ur blaouez e ben e komañsont dispakañ brezhoneg mat déjà. Hein. Ha goude un eil blaouez vez ket tout asambles hag un kap de vont war-raok, quoi. Ha goude a rez petra a rint gant o brezhoneg war-lerc'h? Oh ba un un e war an ket. Ah. Ba ya, pa vez goullo gante, prat eus c'hoant d'or. Bon, lod a war d'un c'hoant devient scolaire pe, Ya. pe kelenner, mais lod all, ba gwellet vo, memeus reo e master, hein, gwellet vo. Ah ya. Ya, ya. Giz ma teuio e teuio. Ya, pezh vo kat, vo kat, quoi. Matre. Zo war. Bon. Ya. Daoust hag-eñ vez studiet an anduioù lec'h er skol-veur? Ah, se ne ran ket, pas genime bepred, Ah. mais sur war zo Helena Benaket hag a ra tamm kentel Ya, diwar se. ya, ya, ya. Ya, ya. Peogwir Pierre-Yves Larzul eo a vez o studi anezho etre Landreger ha Lezardrev, setu kelaouadenn Ronan Hirrien. C'hwec'h vloaz zo eo en em lakaet Pierre-Yves Arzul da studiañ an anvioù lec'hioù er gourenez etre ar Yeodi hag an Treo. Studiañ ar rolloù savet a dresañ kadastr Napoleon, affichennoù graet gant Dom Godu er bloavezhioù naontek an tri-ugent, klevet penaos e vez distaget an anvioù-se gant ar re gozh, skrivañ anezho evel ma vez skrivet ar brezhoneg hiziv, laka pep tra e kolonennoù en un diellurzhiataerezh ha da c'houde war gartennoù. El labour hir. Labour hir oa, e ya, gwir, e ya, bon, ober an se kentoc'h e par d'ur gouon, quoi, ya. Bon, na, na, e, bon, talvoudus, eh, puis je vais ober se ivez, quoi, hein, ya. Ret eo ober un klaskou de tamm pep lec'h ivez, hein, ba, de kartennoù kozh, eh. War un dielloù ez ambrieg ivez, bon. Bon, na, skol-veur Brest on bet ivez, bon, ober fichennoù Dom Godu, a zo tud de gwelet kreiz an enklas Breizh hag ar Keltieg, quoi. Bihan zo bet hadodennet un douar bloavezhioù tri-ugent, hag a goude se, bon, n'an oio a helfe bihan kouet goude, neuze, bon, e talvoudus miret se a ober an enklaskoù war se. Ar c'hartennoù kozh a lavar deomp penaos e oa ar vro gwechall ha petra oa buhez an dud. Galec'h se, bet gwelet war gartenn amañ, e gartenn Napoleon, 1830, lafan. Bet gwelet a oa ar c'hastell kozh amañ war lec'h war gwechall ar voudenn Grennamzer. Amañ e Pont-Vilin emaomp etre peder c'humun. Lezardrev, Lanvaodez, Pleuveur-Gaoter ha Pleuvihan. Hag ouzhpenn er vilin a yoa. Aze oa daou pe dri vilin dour. Oh, ha bremañ ne chom ket nemet unan hag din, met aze lec'h omp bremañ ivez, e welem emaomp tost ouzh vilin mor war gwechall amañ. E on tos douz stang amañ a oa gwechall evit miret un dour, lakaat un rod er vilin o mont a-dro. Ya. Hag pelloc'h, neuze, uheloc'h, e oa rog 1002 vilin avel. Gatud eus a gevredigezh ar sat eus Lannuon ema Pierre Ivarzeul o keveria an neuioù lec'hioù kumun Lanvodez gare kumun Pluvur. Ur studiadenn a vo embannet dizale. Setu o pourmen bepred e Porzh-Gwenn hag a zo un an o lec'h ez a war da gompren men a fin, kichen chapelig Itron Varia Porzh-Gwenn, da vicher neve neuze alan er skol-veur a blij dit. Ya, plij d'ar ane, puis zo nebeutoc'h ar wechoù d'ober dija. Ya, me kalz labour e memestra. Ya, labour zo, ya gwir eo. Mat. Bon. Hag an draze a los kamzer dit evit labourat un tammig ivez gant bagad Perroz. Gwelet out bet da geñver kenstrivadeg ar bagadoù, anvet a rez un tammig bet ar bagadoù? Bon, Pascal, hein. Pascal. Evit se war lene oa bet lâret ar bagadoù a ret labourat war Danve Brodreger. Ya. Ha neuze Gwendal ar Braz hag a zo pennzoner ar bagad aze, Perroz. Na kaozeet gant tud ar bagad, petra oa moaien d'ober, peogwir int a mennozhioù. Hag a-benn ar fin zo bet divizet gante ober evel ur veilhadeg gant Maria Prat, quoi, gwechall. Ya. Ha neuze, ba oa eo ur ronteur. Ha neuze, evel just, ne joñj eno. Evel just. Bon, c'est Petra oas bet lakaet d'ober neuze? Ba ret oa dit kontant, mais berr oa an amzer, peogwir ma ket droet gaozeal ouzhpenn 10% deus o heuliad dezhe. Hag ar re war-dro 10 munut, setu ma ket met ur vunutenn da gaozeal. Oh. Setu e penn kentañ an abadenn ma la kaozeet à peu près 40 segondenn. Ya. Ha goude evit achuiñ an abadenn, eh ben, oa ret dit klozañ gant 20 segondenn à peu près, quoi. Setu oa start an traoù, hein, ret war muzuliañ, goût pra lâret, peseurt gerioù implij evit ma vefe sklaer an traoù memes tra, hep neuiñ tout an traoù, hein. Setu. Ya, ya. Peogwir pa vezer kustum da gontañ istorioù pad Bah, pemp ya. munut, 10 munut, penaos vez lakaet an traoù, penaos vez krennet an traoù ken berr? Ah bah, evit kemeret ar pep pouezusañ hag vez lavaret ar pep pouezusañ, setu tout, quoi. Ya, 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 n'eus ket voaien de lakaat, Ya, setu. de lakaat traoù tro-dro, hein, non. Dindan un nebeud frazennoù. Ya, ya, ya. An arvesterien ne oant ket ar memes re ivez. Ah bah non, tamm ebet, an ar re-se a oa tud kentoc'h ya, troet gant sonerezh ar bagadoù hag Setu. oant bet zoueet, mais ar jury ivez oa bet zoueet klevet ur gontan e-giz-se e-kreiz ar jeu, quoi. Ya, setu. Ah ya, peogwir peurvuiañ e vez klevet kanerien kentoc'h. Hag aze, ben, se oa un dra dreistordinal, setu d'an bet ur plas mat a-walc'h, hein. Setu. Ya. A drugarez dit, moarvat. Ba, met te, Setu, ya, int setu. a la reze, Ya, ouais. mais me seus ret kalz tra, ben ar fin, hein, int d'an zonet deus o gwellañ, hag me meus graet pezh oan kavouite. Met ar boeladenn eus plijet dit. Ya, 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 Ya. se oa interesant ivez, ya, se zo un doare all d'ober abadennoù. Setu, Ya, setu, ya. setu. Ya. Gwelet em eus da anv ivez war un dastumad danevelloù, an aero an ru. Ya. Te zo kustum da skrivañ ivez? Oh, non ket, non, aze oa bet goul gani skrivañ un danevel, setu ma graet, quoi, mais non, peurvuiañ, betegen bepred non ket non lakaet da skrivañ. Non. Mais gall a rafen d'ober, gall a rafen d'ober. N'eus ket tra war ar stern? Get, traoù zo war ar stern, met bon... Un ket bet embannet, quoi. Gant petra vez ez awenet? Oh, bah, gant ar vu, vraiment, hein, tout pezh a dremen bremañ, hein, ya, ya, ya. Ya. Neuze kont ar rezistorioù engounel, met awenet memestra gant ar vu a vraiment vit skrivañ. Ya, kentoc'h, ya. Ya, ya. Matri. E ben, trugarez vras dit alan evit ar bourmenadenn e Porzh-Gwenn, ken ar wechall, gant Ya, plijadur. Bremañ e vo adkavet telo gant lodenn ar sonerezh. Ha setu me e roc'h derien e keroc'h vel ma velaret gant tud ar vro, war an uhel kichen chapelig ar c'halvar, hag adkavet em eus ur soner mil vurudet amañ e Bro-Dreger, Gilles Damoal. Penaos emañ kont? Derc'hel e vont vel Ya. velaret amañ. Bon, brav an amzer e Bro-Dreger. Brav tre, ya. N'eus ket da glemm? N'eus ket da glemm tamm ebet. Ya. Bon, n'out ket deus keroc'h, te? Non ket deus keroc'h tamm ebet, mais liammoù meus Ya. meus ra gant keroc'h. Dre, Peseurt re, skouer? Liammoù fet sonerezh. Ya. Amañ zo bet festoù-noz, pad pell. Hag ur wech m'o meus oa bet ar fest-noz war ar blasenn aze. War ar Ya. blasenn e miz gouere, miz est 1982 en dra vese. Ya. A ben a fin oa deut an archerien de lakad penaos meret ar rampous a tout, da skarzan. Blam de Hag, betra. blam de bra, pugur an ur, tremenet Ah. sans set. Hag prezidant ar c'homite d'ar c'houlz-se a oa Guy Bourdonnec, a oa bet paket gant an archerien ben a fin wit ober un déposition en tiker, quoi. Puis an archerien oa deut en dro, be oa ar chef newe ahe. Hag ar fez-noz o terrel, o achui, tampedam, hag ur plac'h o vont war al leurenn, tous à la gendarmerie. A ben a fin, oa bet taget a di, Ah, ya. pas Libérer le distrujet, camarade. mais- Ah ya, ya, mais oa bet jeu spontus hag tolet min, mein a tout war an archerdi. A dieu bet oa bet? A ben a fin, oa bet dieu bet a pot, mais paket oa bet tudal. Ah, ya. A fin betek an devoir l'air, quoi. Ah, moi, il Et prend garde à vue, quoi. Bah, mais goude n'eus ket bet kemet a festounoz. Non. N'eus ket perak. Mais damzo, je bet peus begre de neure da manrier. Ya, ar oan mije da gomz eus an den a feson a meus bet tro da zon digantañ, me oa biniaouer da c'houlz-se, vit remplacer Alain Michel, gant Daniel Noan. Ya. Marie ar vakañsoù, Alain Michel oa skampet kuit da gampi en tubenak, ha me meus kemeret e vinioù, ha meus graet an eureujoù ni blas. Ya. Tri pepe war euret. Hag unan er roc'h, mañ. A ze oa, d'am soñj, e mil nav c'hant, nav ha pevar ugent. Ah, bravo, an amzer spontus. Ha mont a reomp betek an iliz, goude an ti-kêr, betek an iliz, hag ar person, douet e bardono, marvet eo, Ya. n'eus ket pell zo. Eus difennet ar c'hant da vont e Mars, quoi. Diwech meus gwelet se. Diaoulet da... Son erez an diaoul. Ya, son erez an diaoul, gar. Non, ne defet ket e Mars. Setu on bet evan chopinadou, gortoz, quoi. A peus sonnet mais en diavez, me sera. Ah, ya, ya, Ah, bah, ya, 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 juste a-raok mont e Mars, hag evit an diavez, quoi. An eured oa bet pli just, quoi. Mais komzomp deus Daniel Noan, a oa Ya. ur zoneur dispar. Evel just. Jiwaz, jiwaz, ya, ya. Ed da an aon ivez, kajet daou laso, ae. Brudet oa evit zeni e Kerne, evel just, mais gwech ha gwech all e teue betek amañ, quoi. Ur skouer e oa evitomp sonerien evit evit an eureujoù. Ya. Ha be a zo lidou. Peus Tonioù oan evit, ret a zo, resis. Tonioù ret a zo evit mont betek an tiker, dont ar mez eus an tiker, mont d'an davar, mont d'an iliz, dont a wejou e barz an iliz. Ha dont ar mez eus an iliz, betek an tavarnioù, hag an tamm dañs, hag an apéro, hag all, hag ar pred war l'air. Ya. D'ar c'houlz-se evit ar pred evit ar sonerien, evit an eureujoù, pezh n'eus ket dionte vraiment, quoi. Ha gwir eo, an eureujoù vraiment, ba, ben a fin, e pedet muioc'h mui gant Parisianed, quoi. Setu, bon, ya, setu, ma buhe gant Roris. Oh, mais klevet meus komz deus Roris, hein. Klevet meus gant ur pot a oa grujennet mat amañ e ror d'ar c'houlz-se, primamañ e Langoat, hein. Ya. Hervé Toupet. Ah, Hervé Toupet oa kelenner yoga, kelenner war ar saozneg, e barrek kenañ war ar saozneg ivez, ha neus kontet di pa oa bihan, hed an Auvergne. Ya. Amañ e brezhoneg e brezhoneg e vije d'ar c'houlz-se, blaouezhioù mil nav c'hant hanter-kant, mais rummad kentañ a blaouezhioù-se, quoi. Just, bah, goude ar brezel, quoi. Ah, ar person o lâret. Oh, Horis Keiz, tud a gouraj. Met jiwaz diwar taol leret. Se oa brud tud ar vro? Ya, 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 hag e vije lâret ivez pepistoup, pepistoup, meret ur hor zo pio tout. Traoù vese, meus ket. D'ailleurs, an dra zo brav, pli just da glevet. Ya. Hag bremañ Mil vo an nozvezh. vo komzet un tammig de sonerezh ivez, peogwir te zo soner bombarde semblez gant René Chaplin. Hag enroller war bet ar bloaz passé des festivals etrekeltiek gant Oriant evit ar genstrivadeg Matilin an Dal. Tu jida un tammig spesial eo ar genstrivadeg-mañ, kenstrivadeg Mathilde an Dal. Petra eo ar genstrivadeg-mañ? D'ar meuzonj e red kroui. Ya. Kroui hag ober kad un tu d'ober ur montaj, goude. Ya. Ur montaj a feson, quoi. Zewel un heuliad, gant un tem, arteze, pe hep tem ebet, met da welet, se zo ur sort film. Setu, Ur film zonet, hag gant troradennoù, gant eneb efejoù. Ya. Gant Un istor a zo da gontañ, ben a Pas dre ret. Pas dre ret. Pas dre ret. Pezh ar rem ni, pugur on eus graet se alies a war, e oa memes tra, zewel un tamm pa peur evit displegañ d'an dud, ha displegañ d'ar jury. Ya. Petra oa, penaos al livadur, quoi, al livadur. Met n'eo ket un tem dre ret evel zo bet graet un heuliad a enor evit ar c'hoarezed Goadeg da skouer. Ya. Gant Serge Riou da skouer. Hein. Pff, ni on eus graet traoù hag oa liammet, hag a c'hellfe bezañ liammet gant ar Sterleger da skouer. Da skouer. Gant barzhonegoù Fañch Peru hag a zave penaos tammoù primskeudennoù vese diwar-benn ar pezh a sante o heuliañ ar Sterleger. Met da la Hag, digare. Ar Sterleger a zo penaos ar plin a zo kregi gant ar Sterleger e Boulvriag. E Boulvriag, ya. Ha se zo on buhezonner, quoi. Ya. On choazouie. Hag tiskennomp betek Lannuon gise, l'ermañ Bordreger, ben a fin, l'erm on mo chom dre vras ivez, quoi. E da lâret eo e vez krouet tonioù ganit? Ya, me peurliesañ ez avant tonioù. Ya, ya. Ne, non ket o vont da ampresti e barzh ar glad enrollet, Ya. da stumm hag all, nebeut, nebeut Nebeut tre. tre. Met se zo ral a-walc'h, hein, pugur alies vez klevet meus Ya. tra tonioù bet klevet hag Ya, adklevet. ya. Hag pezh meus graet ivez alies e implij tonioù kavet da stummet gant Ifig Troadec, Ya. an anda ivez, hag lakaet ar ratoz evit ar sonerezh, quoi. Da lâret eo tre graet vid ar benveg. Setu. Da penn kentañ oa evit ar c'han, ha te peus bet lakaet evit ar benveg. Ya, ya. Se meus bet graet. Ya. Mais muioc'h mui ez avant tonioù, se war ar prim. Daoust hag-eñ e c'hellfez senidiom un Eus ket ton. pell zo meus dam ijinet un ton, vese, met un ton bale, quoi. A deux un tammig deus an dachenn plin ivez ha deus ar Bordreger. Bravo. Tu en rez zo bet ijinet daval ganit. Ya, n'eus ket pell zo, ya. N'eus ket pell zo. Ya, ya. Goût a rez peu près pet ton peus ijinet. Des gadou. Des gadou, mais meus ket kontet droaz. Peus ket kontet. Non, te war zera hanter-kant, ur blag hanter-kant. Mout o Eus son, kroget, mout o soniñ. ya, ya. Eus kroget evel just gant traoù ar glad, quoi. Ar glad. Ar glad, hein. Hag o kaozeal deus glad, bez zo ur pezh-mell raktres hag a vo savet e Bear e 2030, kariadenn Musique Breizh, bleun ar born a zo vont da zispleganiom un tammig hiroc'h. War an ton braz a donioù sonerezh e oa bet roet brud ez ofisiel d'ur raktres uvreet abaoe pell gant kalz sonerien ha kanerien breton, ur mirdi da ziskouez pinvidigezh sonerezh Breizh e Bear. Ar mennozh a zo dispakañ amañ dastumadegoù strewet evit poent e meur a lec'h pe e chomet kuzh e tiez an dud. Breizh a zo mil anviet bremañ war ar bedol, met vankara ben ar fin lec'h wit displegañ ben ar fin petra e muzik Breizh, hein, pa deuez en Breizh a ze teus klewet pladennoù, met ben ar fin neus lec'h ebet wit displegañ dit, ben petore binvioù a zo, istor ar muzik, plas ar c'han, a tout, quoi. Ar glad-se a vefe diskouezet ha displeget en ul lodenn deus abati sistersian Bear. Prenet e miz Even gant an ti-kêr ha tolpad kêrioù Gwengamp Pempoull. Ar soner milvrudet Alan Stivell a zo paeron ar raktres hag entanet gantañ. Atav eo dav ober traoù, sevel traoù hag zo kalz a traoù c'hoazh da sevel. Met se zo zo ur raktres dispar. Spi zo digeriñ kêriadenn Muzik Breizh e 2030. Met 'benn warc'hoazh dija e tigemero al lec'h an dud a fello dezho gweladenniñ anezhañ. Ha kêriadenn Muzik Breizh a tigoro sañset mailhat pep tra e 2030 e Bear. Gilda Lardinta, perak peus dibabet seniñ gant René Chaplin? Oh, se zo un afer mignoniezh ivez. Ya, re zo pouezus evit seniñ. Ya, ya, ya. René Chaplin oa barrek gant ar vombard ivez, ha me gant ar biniou, setu on oa eskemmet e-giz-se, ober graet on oa un taol ese. Mais ar mammvez komper on bet evit kregiñ da vat hanter-kant vloaz zo. On daou, on eus bet ar mammvez komper me oa biniou gant Philippe Ribot. Ya. Philippe Ribot a zo chom e Sant-Brieg aze, soner hag soner bouzouki eo. Mat. René Chaplin oa Biniou, a oa bet biniaouer goude kantañ. Ha me oa bet soner Bombardier gant Gilles Léard, gant Jean-François Sardier, gant Youn Perron. Ur bern tud, quoi. Ur bern tud. A-benn ar fin, aboe pegoulz emout o seniñ gant René? Ma zera 36 là. Là, 30. Ya. Hag ho peus embannet div bladenn? Teir bremañ. Teir bremañ. Teir Ben ya, bremañ. pugur. Ba ya. Ar bladenn-mañ etrezek an Aberzhal, setu Ya. mes daou laso. Me oa sot penn-da-benn gant ur bladenn anvet an Disput. Ya. Sot. Ya, ya. Hag an dra em eus bet selaouet hag adchilaouet. Ya. Ne vez ket kavet ken. Mais non. Ah, non. Ral-tre de da vezañ. Ya, ya, ya. Ma, ae oa kalz, kalz a traoù, newe krouet, quoi. Ya. Ae, on oa kavet, par maison, j'en oa kavet ur stil, quoi, ur stumm, quoi. Ya. Hag on eus dalc'het ganti aboe, quoi. Hag komzet hon eus bremaik deus kenstrivadegoù. Perak e ken pouezus eo bet sonerien daou-ha-daou ar genstrivadegoù? Ma dija evit kejañ gant tud, quoi. Evit selaou ar re Ya. all ivez. Hag, N'eo ket tout eskemm. bezañ trec'h. Pas très ret, non, non. Evel-just, c'est petit juste, Ya. gwelloc'h. Met ben a fin, lakaat ar c'hont da la, en em lakaat da labourat ivez. Kad ur pal, quoi. Ya. Ben a fin, ur genstrivadeg e se a-wezhioù. Pugur e vez enrollet ivez. E c'hell bezañ enrollet. Ha setu, non, amañ da selaou ar re all. Setu, hag en em strollañ, quoi. Ya, a-wezhioù, n'omp ket kemeret evit mont da gourin, da skouer. Met ne vern, Ne mont a vern, ran da ya. selaou. Ya. Barner pe, pe selaouer, quoi. Ur c'hwi zo bet trec'h ur wech. Ah, Gourin, ya. er gourfenn, ma Oh larfen. là là, gourfenn, a lâret eo blaouez diwezhañ ar c'hantved. Tremenet, waouh. A zera bremañ un tamm pennad zo, pemp bloaz warn-ugent zo. Ya. Hag oa ket bet fall ar jeu e tomb a tripl daou laso. Daou laso, oamp ket bet trec'h, met oamp ket bet pell. Ya. Ya, ya. Ha petra soñjet deus ar rummad nevez oc'h en em gaout aze? Ar bez zo cheñchet. Ya. Ah ya, davat, quoi. War an tu mat? Gwell aze. Oh bah ya. Ah, ya. A fait de krouidigezh, a fait de krediñ ober traoù nevez. Memes betek penaos disrannañ troc'hañ an temoù engounel Ya. hag adober an dra nevez gante, quoi. Mes kantonioù ha tout. Bob seurt traoù. Gant ur zon nevez eo un tammig. Gant ur zon nevez, ya. Hag te zo bet skolaer brezhoneg, Gilda Padpel. Ya, ya, ya. Hag te, daoust hag-eñ peus desavet da vugale e brezhoneg? Ya. Ya. Ya, ya. An dra zo ur choaz kreñv. Ya, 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 d'ar c'houlz-se oa ur choaz, mais pouezus. Ya. Evit kalz a dud e-barzh ar vro, ae. Kalz a familhoù deus diviser, doa divizet Gikour, lañsañ a Gikour a labourat evit an hentennoù divyezhek. Setu, ma Pe matche. vije Diwan, pe vije Divyezh, ar skol. Divyezh. ar skol. Hag mont vont neuze da ginnig dit un teul film bet sevenet gant Pauline Le Péculier diwar-benn ur familh he deus divizet ober deus ar brezhoneg ar yezh pemdez. Setu neuze brezhoneg war ar pemdez. Lenetez, goudrez na pet kartenn zo eo, peget? Ya, tri glaz a daou ru. Ok, tri glaz a daou ru. Ya. Un pider, pider, ceci. A pedan. Pemzek. Pemzek, mat eo. Pider? Amañ, pider, ya. Tout ar c'hoant kontant gevier a tle bezañ implijet bremañ. Bon, je gant ar rout choñj kartenn. Te ur film Ur film zo ganin, ya. Ur film, ok. Me zo anvet Anaïs Leroux. Hag on ganet e Sant-Nazer. Me zad oa deus Sant-Nazer, me mamm deus Naoned. Hag unan zo amañ? Mesta. Non, gentil. Ouais, c'est ça. Jocelyn on, Jocelyn Lyotard. Me zo ganet ba Naoned. Me zud kozh oa koste bro Gwened. Ha bet oa ivez koste me zad Penn-ar-Bed. Quoi. Ah ya! Ok. Bugale meump. Me a div blac'h. A enor zo daouzek ha Naya zo nav. Ur chañs war. Ur film zo ganit. Ne emañ ivez. Perak eus daou kartenn personnaj? Nim zo chom ba Tresigne ba bro Wello ben ar fin just kichen Bodreger. Kejet mamm o teskiñ brezhoneg ba skol an Emsav, ba daou vil dek. Me ma ket ar aktriz, ma ket kement-se ar aktriz micherel, enfin, ge, prend-moi da labourat e brezhoneg, mais oa ket an abeg pennañ evit deskiñ brezhoneg, neuze ar pezh oa an at, e deskiñ ran ar yezh-se evit bevañ ganti war ar pemdez. Ha neuze, enfin, disevel bugale oa lod deus ar raktres-se, ya. Oa ar raktres familh ouzhpenn. Ba, gure, pa vez desket brezhoneg gant stummadurioù evit an tud deut, e vez klasket komz brezhoneg, enfin, ar soubidigezh ma graet chom e brezhoneg. Me war lec'h, na mijem ket gallet komz brezhoneg deus-tu, quoi. Da gentañ vije komzet galleg, ha tamm-ha-tamm vije klasket komz muioc'h-muiañ brezhoneg. Ba, marteze muioc'h pa oa ganet a enor, quoi. Et là, on commence à avoir de la justesse, d'accord? C'est plus carré. Tu peux le refaire vraiment lentement avec ce mouvement ici. Hop, hop, hop. Ralenti. Hag ar pezh am eus kavet fromus spontus e gwelet ar babig o komz brezhoneg me wel ur babig gant holl ar vavo e plas kenavo, peseurt traoù. O vezañ ma oa ur striv deus hon ferzh, se oa fromus-tre hag un tammig lorc'h ganin ivez pe an deut a-benn de gas un dra dezhi ne oa ket bet naturel evit peogwir oa beret din setu. Strivañ pad c'hwec'h miz ar c'hoazh war-lerc'h, mais evit ar vugale e deut naturel wel an holl babeged a groug de gojeal. Familh zo tost ouzh sevenadur Breizh dre vras, dreist-holl dre ar sonerezh, pe soner ma zad. Ha ma zad kozh oa unan deus ar re an savet bagad Sant-Nazer. Meur a vicher zo ganin e gwirionez, met da gentañ tout on frammerez. Kentoc'h fiksion ober, mais a frammet meus bat daou vloaz foeterien a c'hoari e brezhoneg ae. Blavejoù zo e labouran e galleg nemetken, blavejoù zo vez muioc'h a vrezhoneg, n'eo ket se ivez. Un dra a cheñch. Ar yezh a labouran ganti. Gwech an amzer labouran e saozneg ivez, n'eo ket c'hoarvet baoe pell, met c'hoarvet eo bet, ya. Galaon c'hoari ganit. Non. Ur zul, teus ket c'hoariet. Non. Geo. Non. Geo. C'hoariet deus ganin dimerc'her. De ket gwir. Ge. Non. Hag edon eus skolaj asambles, ha war-lerc'h hon eus c'hoariet barbillou. E forcément, eus labour skol d'ober ae. De ket gwir te zo c'hoari. Mais non, mais... C'hoariet. Non, mais ket c'hoari. Zer an nor, pas ez kuit. Zer an nor. Adalek ar skol e pa d'ur mare a enor na goje ger brezhoneg ebet ganin. Gant Jocelyn a re, peogwir Jocelyn na responte ket dezhi. Ma lâre ket traoù e galleg, Jocelyn a re pra, gwreont ket. Met me a responte dezhi memes tra, neuze pad bloavezhioù, betek ma oa aet ba Diwan. Yeah. Ya, me zo chomet me gure, me zo chomet gant ar brezhoneg, gure. Ba un dal meus ket ar sentiment bezañ lakaet ar gwask warne, war ar vugale evit ma komzfet, enfin, de gouzial brezhoneg. Meus ket ar sentiment bezañ lakaet ar gwask warne, mais nemet de lâret, enfin de, ouais, de, bon bah, ganin vez brezhoneg, te kemet gouzial brezhoneg ganin hag en dal, ne war anket galleg, quoi. Ma teus c'hoant da gentañ, war merc'hed ba plouha ba gant an hentenn du yezhek. Ae, e vije ar familh nemeti o komz brezhoneg barger, ae ba Diwan e CE daou, ae oa familh wall, oa Dion. Ur zunvez ba Diwan hag e oa distro e brezhoneg ganin. Diouzhtu, quoi. Vous avez monsieur Gouer Gadit Garan ket ar gonte. Donc d'avoir un numéro de carte. Papa en terre, vous pas. Papa en terre. Bon, Naya, tu mérites 2 heures, vide en hip-hop, Pegit. Ya. Allez. Ket evel ar wechal. Ouais, ar wechal, oa chomet war de l'air. Ae, on stummer me, ba stum di, a bo e seiz vloaz bremañ. Vel stummer ba stum di, vije laboure ganin un temik ba Brest, ba Landerne, ha ba Gwengamp. A pe labourant ba Gwengamp, e relan kas naia d'ar skol. Ba gouloù zo barzh meur c'hlasad. Ah ba ya. Gwell zo labourat dija, sur war. Ba ya. Ok. Allez, combien de ultra. Allez, poignée. Gret moa stajioù bar skolioù divyezh, skolaer on bet bar skolioù Diwan, ha goudaran ezetor eo din-me chom gant ar yezh, quoi. Pardon. Ah, Ça va? Ça va et toi? Ouais. Bon, allez. Non, pas encore. Allez, kenavo, Naya. N'omp santant gwelloc'h gant deskiñ brezhoneg da tud deut. Ouzhpenn e labouran gant tud a zo ivez tom o c'halon deus ar brezhoneg, quoi. Gure, moa ket ran de n'omp staliañ barzh al lec'h ma vez ket komzet brezhoneg, quoi. Peogwir din-me e oa ezetoc'h evit mont war-raok gant ar brezhoneg ivez ba kaout brezhonegerien tro-dro din, quoi. Hag blam deze ivez important din mont da welet ne, peogwir pa vez desket brezhoneg, gure, ben Zonariez, distagadur, din-me an dra wel an dor, a zo mont da welet ar re gozh da gaozeal gante, quoi. Neuze ma vijen bet o chom kichen Naoned, vije bet diaesoc'h din difenn ar brezhoneg. Enfin, graet mije memestra, en ur mod all. Mais ret oa choaz, quoi. Douz pleur out-te? Ba, me zo o chom tal-kuchenn. Ah ya? Ah ya. Ba Tresigné? Ba Tresigné, Ah ya? tal-kuchenn, eo, kant metrad, Ah ya? pelloc'h, quoi. Ya, ya. Ba, amañ vez graet teir gwech ar bloaz. N'omp velomp da gaozeal brezhoneg, mais vez ket graet alies. Tout a zo ban ti... Quasi tout an dud war brezhoneg. Ah ya, ya. Ya, ya. Mais tud vez ordin, quoi, un tregont bennak, un ugent bennak, un tregont bennak. Ya, ya. Ya, depend a ra, quoi. Là, zo tud, ya, a bep seurt. Tud zo bet disavet e brezhoneg. Ya. Ha tud un desket Ya, ya, brezhoneg. desket brezhoneg, quoi. Ya, ya. Ha pezh zo interesant gwelet ne Ya, ya. kaozeal, Ya, ya. quoi. Ya, ya. Là, etre broadel, Ah, non, meus ket riboulet. Kemer a rin dit basan brigek made made. Hidi oa bra an amzer. Ah, ma ya, ker e oa. Ya, me meus labouret ba Yorz. En fait, em soñj n'eo ket ur chewing-gum. Ganze. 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 Soñj ar fet komz brezhoneg ne jañch ket ne jañch ket kalz tra a fet barzh ma buhez ket nebeut. Ne ra ket diant ur grennardez disheñvel ar fet komz brezhoneg. Un dra muioc'h eo ouzhpenn met n'eo ket ken disheñvel n'on ket ken disheñvel hag ar grennardezed all a-benn ar fin. En oad gourt e oa an tre ma gen da komz brezhoneg peogwir dija ne oa ket petra rin marteze hit en ur pro estren ha ne vo ket komzet brezhoneg eno. Mais ma c'hellan komz brezhoneg e glaskin ober ha ma ma chomañ e Breizh e komz e dalc'hin da gomz brezhoneg se zo sur. Hag ar saout ar parkeier, oa gwelet o welo. Hag ar saout ar parkeier, a oa gwelet o welo. Blam oa bet kaset de, ta de lan de lan la lo, la de lan de lan la lo, bon bezen nou la krimo. Er borsker nitron an lan tra lan de lan la lan la lo, de lan la lan la la, non a ket keneben. Kebe central plogo, nagini ar arnet, non kebe central plogo, nagini ar arnet. Er borsker nitron la lan, la de lan de la lo, la de lan de lan la lo, la de lan la lan lo. A-raok Nedeleg bugale e felle din kinnig d'oc'h un nebeud leurioù de dermez e ti bannoù heol ha da gentañ ez eus da garout a ran da vad. Gure? Ah, Ne ouien ket? Non, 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 titl al levr eo. Ah. Levr moutik evit diskouez pegen kreñv e c'heller karout e familh hag ez eus ivez poent e ober bil da vad, dreist-holl pa vezer o klask privezioù. Ah, bez ez eus leurioù Tchoupi ivez. Ah, met Tchoupi ivez, evel just Tchoupi o vont d'ar skol, o vroustañ e zent, pe o vont war ar pod, an holl a anavez Tchoupi, e brezhoneg bremañ. Hag an holl anvez ar ganourez Clarisse Lavanant, hag a zo paouez embann ur bladenn kant dregont e brezhoneg, anvet eo Kan ar yezh. A dor d'ar roud e vo embannet bremañ, ad embannet leurioù Tintin e brezhoneg gant bannoù heol evel da skouer, krank e veudoù aour. Prestout da zañsal bremañ Goulwena? Hag ez on. Gant ar strollad Fleuve hag a zo paouez embann ur bladenn anvet an niverenn tri. Allez, setu neuze, Fleuve! Vakansoù laouen, ken ar bloaz o tont, pokout rouz, kenavo!